Morning, mga idol. Nandito na si Tatay Carlos, yung si tatay na nangangalakal. Yan, matagal nating inaantay ito dahil marami tayong ibibigay na kalakal sa kanya. Yan. Tatay Carlos, akin abaybayag kayo nagasin lima dia? Ni abaybayag la ray atitipon kon. Pipa la. Akin eh, agyo ka na pa na eh. Oh, niya, niya. Agano, ata ni, ipaway min amin ya atipon mi para sikayo. Ay, balbaleg la ya, ya, ken, no nailako yo ya, puunan la ya, wa. Yan, mga idol. Ang dami naming naipon na kalakal para kay Tatay Carlos. Yan. Tay Carlos, akin, atay panlalakoan yo, isasaliw yoy belas no makalako kayo. Oo. Ani? Ta pian ag ki la mangaliw na belas ed sayan agew, itdan ta kayoy belas. Oo. Ta piano atay kinyo ay, atay napanlakoan yo, gawa yo la, wa? Ni Tay Carlo ay ni, amay sakey ontutulong ed sikayo ni. Ni, ta, no? Sikato may sakey ontutulong ed sikayo man, si asawa to. Ayan, mga idol, oh. Ang dami naming naipon. Ilang buwan naming inipon to para kay Tatay Carlos. Ayan. Baleg la yan, ken. Puunan da, ni agda la saliwen. Pigay bulan mi yan tinipon para sikara. Ibabagak ed si akulaw mo ya. Ken, pasamaren da ra dia. Tatay Carlos, agka la mangaliw na belas mo, ta walay belas mo, ah. Pigay agew mo la tan siguro, diad ontumbok kay pawil mo dia. Itdan ta ka lamet na belas mo. Komon, walay grocery ditan, itdan ta kay grocery. May karton eh. Oh, ibigay mo lahat yung nandyan. Lahat ng kalakal natin. Yan, mga idol, kung taga Mapandan ka or malapit lang dito at may kalakal ka, wag mo nang itapon, idol. Ibigay mo na lang kay Tatay Carlos, ayan, oh. Para makatulong tayo sa kanya. Ari, sanagew yan, sanagew iran mambabike ya mansasaliw na kalakal, tapos say tubo da labat, say naalmo da, 90 pesos, samay 90 pesos ya tubo da. Ken isasaliw day, ken isasaliw da labat na belas tan say naakan dad sayan agew. Katon no wala atitipon yod tan et ibabantak yo met labat, ipireg yo la ta iter tayo lad sikara ta piano natulongan ti met ira ta ni. No kabat yo ra, akausdong ira no mambabike ira, mabaybayag iran makasabi ed laen da ta ken mabaybayag so panagbike da katon araraya so klasin totoo so dapat tayon tulongan, mga idol. Komon no taga ki labat dia o nanenengneng yoy Tatay Carlos, derewan yo la, mga idol. Tan ag yo la sasamantalaen, ta wala ray nansamantala ed sikato. Inala day ken, inala da may kalakal to. Yan, mga idol, maraming salamat. God bless. Yan, Tatay Carlos, siguro dakel met la ya, wa. Dakel la ya, wala ni ra man. Wala ni ray buti alak. Iter mid siki la, ah. Basta binulan-bulan, samar kayo dia. Sabi ano, ken. Naiter mid sikayon amin irayay atitipon mi. Alright, thank you, mga idol. God bless.